Malyari pu. Mayap a abak pu kekayu, kaluguran kung kapatad kang Kristo, pasibayu, mititipun tamu kening kapagmasusyanan ning banal a Eukaristia, kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Iyabe tala kareng panalangin tamu deng kapasalamatan da ri ing 29 anniversary na pu ning kekatamung kura paroko, i Among Paul Velasco, Nestor Sarmiento and family, Anilyn Pangilinan and family, Mr. and Mrs. Edwin and Ana Simeon and family, Mr. and Mrs. Eduardo Canlas, Perla Lugtu and family. Para pu keng karelang personal intention, para keng quick recovery na pung Marlene Hussein, Frances Luis Calbang and Crisia Calbang. At para karing kaladua da ri Florentino Bondoc, Lorenzo Gonzales, Ruben Gonzales, Merly and Leonardo Pangilinan, Maria Teresa Ulian, Andres Eufresinia Domingo Pagio, Merly Pascual, Roberto and Noemi Kiambao, Onofre Lugtu, and Joffrey Lugtu. Abe-abe tamu ngening mamuge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Talakad ta ngan pu. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. Isadya ing dalan ning Ginu, ding bunduk ipatag na la. Daratang ya ing talapagligtas ning tau king sala mibabad. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. Tutu pin datang ya ing Ginu, pakilalang ligaya na. Mabilug a yatu akit na, magligtas nang upaya ning Dios. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. Abayanan yu kaming pasalamat king kalam ning pangapari kaniting misa. Kambe ding kanakung kaklasi, i Among Edgar Dizon, i Among Ray Garcia, i Among Steve Susi, ampon i Among May Ocampo. Antimurin ding kayagnan kung mag-anibersaryu king aldo a iti, i Among Dines Pineda, ampon i Among Olet Lopez. At ipanalangin tala naman ding paring magmasusi king aldo dang kebaitan, i Among Florand, i Among Ernie, ampon i Among Alfred. At ipanalangin tala naman ding anggang masakit, lalung-lalu na i Luciano Banal, ampon i Merly de Guzman. At ipanalangin taya ing kaladua nang Felicissimo, ampon i Leocadio Esguerra. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, parating mantabe kekayu. At keka antimurin. King katahimikan, ganakan tala ngeni ampon sisian ding kekatamung kasalanan, at manyawad tamung pakalulu at kapatawaran king kekatamung malugud at mapamatawad a Dios. Ginung Jesus, dinatang ka ban pikasunduan me ing metung at metung kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, pakayapan mu la ring sugat ning pamikasala at pamisagsagan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, mamilatan ka king Ibpa para kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, bilalag mu ing kekang kaligtasan angga king kapupusan ning yatu. Masaya ke sanang manaya king maligaya nang pangabait Jesucristong kekang Anak at Ginu mi, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Nganang sasabi ning kekatamung Dios, "Pamatulan yu la ring taung kanakung pinili, pamatulan yu la. Pasiknangan yu la lub ding memalen ning Jerusalem. Sabian yu karela king sobra-sobra na ing kasakitan a delanan da, at mipatawaran na ing kasalanan da. Sapat na ing parusang binie ku karela. Ing metung a siwala kukulisak na. Isadia ye para king Ginu ing metung a dalan king kakewan. King desiertu, gawa kayung dalan a matulid para king kekatamung Dios. Ing balang lambak, tambakan ya. Ing balang bunduk at bundukan, patagan ya. Ding gurul-gurul, panten la. Kanita ing ligaya ning Ginu mibulalag ya, at ding sabla iti akit da. Ing Ginu mismu yang kaniti magsalita." Ngana ning metung a siwala, "Mamasyag ka." "Nanu ing ipasyag ku?" ngakung kinutang. "Ibulalag mu king ing meto ketawan mengari yang dikut, at ing sablang legua na kalupa ning sampaga king marangle, lalangi ing dikut, at malalanat la reng sampaga. Potang tiyupa na la ning angin a papabal ning Ginu, wa, mistula yang dikut ing tau, lalangi ing dikut, at malalanat la reng sampaga. Dapot ing amanu na ning Dios manatili ya." Mukyat ka king matas a bunduk, o Jerusalem, isalita mu ing mayap a balita. Isikan mu ing pamanyaus mu, o Sion, isalita mu ing mayap a balita. Magsalita kang masikan, e ka tatakut, Sabian mu karing balen ning Juda, king ing karelang Dios daratang ya. Ing Ginung Dios a daratang, daratang ya ban sumakup kambe ning upaya daralan na. Ring taung keyang kinabus anti ing pastul. Ingatan ne ing keyang kawan, ding malating tupa keya lang tipunan, karing takde na karina la kumunan. Ding gaindu ra keya lang tairan king mitmung kaingatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, ing Ginung kekatang Dios, daratang yang mitmung upaya. Ulitan taya pu. Ing Ginung kekatang Dios, daratang yang mitmung upaya. Dalit kayung bayung dalit king Ginu. Dalit ka king Ginu, o meto yatu. Dalit kayu king Ginu, at purian ye, ihayag yu aldo-aldo ing pamagligtas na kekatamu ngan. Ing Ginung kekatang Dios, daratang yang mitmung upaya. Ing keyang kayupayan karing sablang bansa ipasyag yu, at ding makapagmulalang dapat na karing sablang tau, karing sablang bansa, sabian yu, ing Ginu ari ya, king mitmung katuliran, sablang tau kaya lang ukuman. Ing Ginung kekatang Dios, daratang yang mitmung upaya. Bustan yang tumula ing banua, bustan ing yatu magsaya ya, at pati na ing dayat malat, at ing sablang atyu keya. Bustan yung ding marangle, at ding sablang tanaman da, tumula la. Kanita, ring sablang dutung ning kakewan, dalit la king tula ra, potang datang ya ing Ginu, ban mag-ari king yatu. Ing Ginung kekatang Dios, daratang yang mitmung upaya. Pamahalan no ring sablang tau, king alang pamangabiran, at king mitmung katuliran. Ing Ginung kekatang Dios, daratang yang mitmung upaya. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Meka keni, O Ginu, e ka paibalam, patawaran mu ing kasalanan na ning kekang balayan. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, King pamalak yu, nanu mo ing daptan na ning metung a taung ating dinalan a tupa, at saka ya melili ing metung karela? Lakwan na la ring 99 a manibsiban king libis ning bunduk, mako yang manintun king tupang melili. Potang atupan ne, sasabian na kayu, Maygit ing tula na kaniting metung a tupa kesa king tula na karing 99 a melili. Makanyan mu naman kabud ing kaburian ning Ibpa yung atsu banua, king ing metung man karing mangalating deti, e ya malili. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu at makiramdam king homilya. Madalas ke pung ami-misplace ing kanakung susi keng kuartu. Balaku mebating ya, balaku mewala ya. At e ku mipaindatun anggang e ke akit pasibayu. Kasi importante yang gamit. E ku milub king kanakung kuartu nung ala yu ing susi. Potang mebating ya ing nanumang importante king bie mu, siguradu meng panintunan, siguradu meng pagdulapan. Uling maulaga ya. Makanyan ya kanu kaulaga ing metung a palpikasala, ngana ning Ginu king ebanghelyu. Inya nganang mengutang karing keyang alagad, "Nanung pamalak yu ing daptan na ning metung a taung ating dinalan a tupa at tsaka ya melili o mewala ing metung?" E wari, ngana, lakwan na la ring 99, ba nya mung panintunan ing metung. Bakit? Kasi itang metung a tupa, asneng kaimportante. E ya kumpletu ing kawan nung ala yu ing metung a tupa. At potang penintunan ning pastul ing metung a tupang melili, panamdaman da naman ding 99 nung makananu la kaulaga. Uling oras ila, mabating la naman, paniwalan da, panyalugsugan na la, at e ya tuknang anggang e no akit pasibayu. Kaluguran kung kapatad, king bie tamu, neng kai e tamu mu mawawala, nune magwala tamu naman. Agyang pari ka, agyang madre ka. Ating puntung daratang king bie tamu, ing mababating tamu. Agyang mababating tamu, sana panandaman tamu, ing Apung Ginu, e na katamu paburen mawawala. Sana akit ta la naman detang pamikatagun a nung nukarin, ing Dios masusi na katamung pagdulapan, at e ya patugut, e ya tuknang, anggang e na katamu akit pasibayu. Bakit? Kasi maulaga tamung maulaga kaya. Sana makanyan mu naman ing kekatamung daptan bilang makipamastul kang Jesus. Sana detang kapatad tamung mababating, mawawala, kakawani, pagdulapan ta la naman. Bang kanita, akit da at panandaman, ing maulaga lang maulaga, e mu kekatamu, nune maulaga la naman arapan na ning Ginu. At ing Ginu, e ya mipaindatun anggang e tamu kumpletu. Ing Dios e ya metung a manalipan o metung a taung malupit, nune ya ing kekatang Ibpa at ing kekatamung pastul. Ibuklat ta la ring kekatamung pusu keya para king sabla tang pamangailangan at nga tamung manalangin, Ginu, pastulan me ing kekang kawan. Ulitan ta ya pu. Ginu, pastulan me ing kekang kawan. Para king iglesia na ning Dios a manuknangan kaniting karinan ning lua, Agad na sanang dasan ing ningning ning bayung Jerusalem. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pastulan me ing kekang kawan. Para karing sablang makawali karing sarili rang bansa o pibale-bale, manakit la sanang simpatya at lugud nung nu la man karin mibie-bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pastulan me ing kekang kawan. Para karing bihag, para karing matuang mipaimburisan, para karing ulila, manakit la sanang makabuklat a pusung Kristiano, ban mamatula at sumaup karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pastulan me ing kekang kawan. Para kekatamu ngan, makarake ta sana king dibinung tula, potang atin tang sisising palpikasala, a magbalik lub king Ibpa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pastulan me ing kekang kawan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sana king kayarian ning maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pastulan me ing kekang kawan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, saupan mu keng makibat at mamintu king siwala ning kekaming pastul, Jesucristo a Anak mu at Ginu mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at ikanta taya ing dalit para king pamagsadya karing ain. Balang kulkul tambakan ya, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan ya, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Ing siwala kukulisak na, isadya ye ing dalan ning Ginu, itulid yu ing dalanan na, datang ya ing kekatamung Dios. Balang kulkul tambakan ya, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan ya, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Pamakilaban mapupus na, ding bulag wa manakit na la, ding maklak makaramdam na la, ding pile teterak king tula. Balang kulkul tambakan ya, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan ya, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Mukyat ka king matas a bunduk, ikulisak pa man laus mu, tumula ka, o Jerusalem, tangalan ning Ginung kekang Dios. Balang kulkul tambakan ya, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan ya, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, mipamatulan ka sana kapamilatan ning mapakumbaba ming ain at panalangin, uling nung ala keng meritu ban manigapu para karing kekaming sarili, lubus keng manalig king mapamakalulu mung saup. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panenayan mi ya itang aldo, potang i Kristong Ginu mi, magbalik yang pasibayu, kambe ning keyang ligaya. Kanita, maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mipnung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel king banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Siklaud ta pu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua neng tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la ring anak mung di Felicissimo at Leocadio, a inaus mung meko keti king yatu. Anti ning king binyag mete la kambe nang Kristo, mirakayanan la naman sana king keyang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding aliwa mi pang kapatad a pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang mengayangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, lalung-lalu na dening anak mung mitipun, ban pasalamat at pasaup keka. Ding kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Uling maulaga tamu king Ibpa, karing penandit a mawawala tamu, panintunan na katamu. Bilang pamipasalamat keya, abe-abe tamu ngening manalangin. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan iyang babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. At ngeni masaya tang idage king metung at metung ing kapayapan a tinggap tamu. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka at ikabus mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka at iligtas mu kami. Ginu, lawen meng tanamang ubas, kekang tenam at layung pepalabung. Malalan at milalako na bie, ume na ka't diligan me't ibalik ing bie na. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka at ikabus mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka at iligtas mu kami. Ginu, bakit lesak meng bakud na ning gabun pitamnan a ubas? Balang daralan agkade bunga, babing dikut luluban de at pandamusakan. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka at ikabus mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka at iligtas mu kami. Ginu, anggang kapilan kekang mua, anggang kapilan ke manaya? Kalungkutan yang kekang pamangan, ning luang dakal ding mata mi yang kekang inuman. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka at ikabus mu kami. Pakiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka at iligtas mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka at ikabus mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka at iligtas mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pepakanan mu kami king espiritual nang pamangan niting sakramentu a kekaming pakisuluan. King aldo-aldo ming pamibiebie, ituru mu ke sana ban mabiasa keng matampang gumamit karing sablang bage keti king yatu at magnasa karing atyu banua. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli. O, dakal pung dakal a salamat king pamakisanmetung yu kaniting misang kapasalamatan. O, salamat pu kang ima ku, kang koya ku, ampo kang Atsing Arlene, king pamamie yung oras bang kanita akayabe da kayu kaniting misa. Makanyan mu naman karing sadya kung parokyanos king San Jose, dakal pung dakal a salamat. At kekayung parokyanos keti king The Lord's Annunciation Parish, San Vicente, dakal pung dakal a salamat. So, kayari na pu ning picture taking, malaus tamu king Parish Hall para king simpling pamisulu-sulu. Dakal pung salamat. Talakad ko pu ngeni para king tauling bendisyun. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ing misyun tamu magumpisa na. Salamat king Dios.